Hello dolok, dibor kaham, haino hai lamsogo norokno ani tinini vlog o. Tabuk hinkhe chwng dukano thanglai tonglaio do. Diborni 1:40 baji tongo ta tabuk. Hinkhe diborni oro chwng kaisa mane tukui mwswi paiwi kaisa chana muchungo ta, hinkhe abono plan khai thanglaio ta. Manwi paituna bagwi select khai nokni haikhe twlanglaikha chwng, obo haikhe sabol chalaina hinwi hinkhe norokno phunuknai. Chwng bo haikhe chana bagwi manwi paina thanglai. Dibor daba saimanya, chana muchungo hinkhe ba chwng dukan gana bai aka bai jephuru chana muchungo aphuru thangjago ta. Rang bag bo kichik kani kichik tongkha, paimanya wng tongkha tabuk, paiya khe ulo painai. Bazar khali wngjak diborni jora bwla. O seta dukan nai rokbo 3ta rogo se phaio hinkhe. Borok phaiya phano haino dukan rok khe to phung saringno khola tongo dibor rogo phano. Tini chini bo bazar ni bariya tei se. Sok phaikha chwng manwi paima jaga, bini oro mang paijago chwng. O khachijak line ni manwi twlangnai chanachur, nemki, kabli rok, tei chips rok, toktwi rok, juice rok twlangnai chwng tini. Paper chikon tei aswk wngya, rang hinkhe 100 taka se bai thangkha. Mango juice kaisa twlangnai, obo hinkhe oro dajak ya kho ta. Obo hinkhe chini para ni school, sarigo hinkhe orono berai laio, bazar ni hoite nuhur tongo ta. Pai tulaikha, nogo thang tongo tabuk hinkhe, nogo thangwi phendalo achugwi aram khe chalai sinai kha. Abono chwng Manipur ni chamung, tabuk Manipur o kaisa famous wngjak chamung singju hinwi, obo hai khe chana hinwi paituma do, hinkhe aroni hai majonok to kwrwi, haiphano kisa solwi chainai ta bahai wngno thode thok hinwi chainai hinwi. Thokyano thokano hai wng tongo wngma to, bahai bo wngno chaina kisa sai manai. Ang hinkhe toktwi se riwi sapul chana hin tongmani, aro hinkhe toktwi riwo do. Hinkhe masa toktwi chaya pho, jami bwtwi ri chana pho. Hinkhe jami ri se naikhe toktwi riliya. Ani sapulmani baksa selengjagano hai phano wngjak mano. Ang le ang niji chana tamni selengna tongmo na, bui chana hinkhe ang bai khe sapik glak kamo ta. Hinkhe belaino thogo, ang hinkhe belaino thokjak kha, norok bo chainai di waisajwk obo hai khe. Sari kaham dolok, tabuk hinkhe ang bazar hati khaina bagwi thanani ready wngjak ta. Bai tabuk ang bag rok twlangwi bazar hati kisa khainai sinai. Kwbang khaina nangya tini, kisano khaina nango, piyaj rok, moso rok paijak nogo, hinkhe obono ang paina hasinai tini. Thangra sinai tabuk khe bazar hati khainani. Alu kisa painai, alu hinkhe nogo tonwi nangjago ta ang. Jekono kini ri chathogo godok rok, jekono jaga no alu riwi rogo chathogo ta, hinkhe aboni bagwi ang alu hinkhe pai tonwi nangjago. Hinkhe ang tabuk sainai, kosok rok phano manjak man bwla saya hinkhe, alaida kotor rok hinkhe bo wngya, chikon khe bo wngya, aboni bagwi sainai ta. Piyaj twlangnai, hinkhe piyaj saisigrana, piyaj hinkhe ang ojon ojon nai sainai. Tei kotor size bo khe twlangnai, hinkhe o kusa ojon nai bo twlangnai, obo thaisa muiyo ribaina jat khe twlangnai ta. O alaida chikon hinkhe gungura hinkhe ang hamjakya. Aboni bagwi kotor size bai kusa ojon size twlang sinai ta. Kotor hinkhe o mui tok bahan rok, mane jekono mangso rok songphuru hinkhe kotor ang kam nangjago ta. Piyaj hinkhe tabuk 60 taka kg wng thangkha, ang swkang paiphuru hinkhe 40 taka se tongmani. Moso kwthang bo khe twlangnai, moso kwthang dam barijak, 300 taka kg wngjak. Tabuk hinkhe tok bahan kisa twlang sinai, tok bahan dukano phai tongo, tok bahan rok paiya balokha, chaya bo balokha, kg bwswk rok ang sai se manliya. Tabuk swngwi naikhe se sai mansinai. Swng naimani tok bahan hinkhe kg tabuk 280 taka kg pho. Ang chaya balogwi saimaya wng thangkha ta. Hinkhe bazar hati rok khaikha hinkhe se rang bwtwi khe bai saimano. Rang bai manwi kisa phano mwchangya, rang hinkhe kwbang baio, manwi hinkhe kisa deya baraio, o rang bai manwi ta kisa phano mwchangya, manwi rok je dam hinkhe dam wngbai mani, omoni bagwino ta bazar hati rok khainaikha hinkhe rang baima rok saimano ta, hinkhe nogo tongtwtwi hinkhe chwng aswk saimanya. Hati o rang bwswk bai, omoni bagwi waisa wuisu bazar rok khaikha hinkhe saiman ta. Hati o rogo rang bwswk rok bai.